Walau makan sederhana, ikan asin sambel lala. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal istri punya tiga. Satu single, satu janda. Itu sehat atas bawah. Jhâ' ghellâ' ta' bisa, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Law anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kadzdzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir è ka'dinto tempat. Ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Anwar Syafi'i, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Khalid M. Hub, jhughân bhâdhân kaulâ to'adhi. Ajunan sè molja Kyai Haji Misbah, ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Rafiq, bân sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir. Nyo'on sapora, dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Aparatur negara, tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku Desa Pakisan, Ibu Rizky Amalia, Sarjana Hukum, yang pada kesempatan kali ini beliau sekaligus sebagai sahibud dakwah wa sahibul manzil. Juga secara istimewa Doktorandus Abah Haji Samsul Hadi. Beliau merupakan anggota legislatif Kabupaten Bondowoso yang juga saya hormati dan saya taati, Doktorandus Haji Agus Ansori, dan juga Muspika Kecamatan Tlogosari, Bapak Rian Hidayat, S.STP, Bapak Kapolsek Iptu Nyoman Subur, juga Danramil Kapten Edi Mulyono, Kepala KUA Doktorandus Haji Muhammad, M.H.I., bân sadhâjâ para rabu, sadhâjâ para alim, bân sadhâjâ tokoh masyarakat, jhughân ta' kalèp Jam'iyatul Hadrah Al-Fatah Sukorejo, dan seluruh jajaran kepala desa se-Kecamatan Tlogosari yang hadir. Dâ' sadhâjâ ajunan sè alèngghi bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, Kaulâ bân ajunan sareng Allah è sa'at samangkèn ètakdir alèngghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan sa'at mangkèn alako to'at, mandhâr ta' karowa apolong è Pakistan, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ ajunan pagghun apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridho Allah. Bân insyaallah, kaulâ bân ajunan salama lebur majelis-majelis saè kadhi mangkèn, bâdâ sèttong janji dâri ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, "Al mar'u ma'a man ahab." Kaulâ bân ajunan ka akhèrat pagghun apolong bân orèng-orèng sè kaulâ bân ajunan senneng apolong è dhunnya. Sehingga majelis-majelis dzikir sè èentarè bi' kaulâ ajunan ka'dinto bhâkal dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan bingkèngan pagghun salamet sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto mandhâr dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan ka'dinto dhâddhi orèng sè èbhâkta, dhâddhi dâ' ka orèng-orèng sè maso' golongan sè èsyafaati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga kalabân ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' panassa apoy naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, mangkèn nèka acara salameddhân dhisa. Apa-napa ma' bâdâ acara salameddhân dhisa? Sè partama, tadâ' laèn, karna sè palèng penting manossa ka'dinto sèttong, salamet. Nèka sè palèng penting. Sè laèn nèka nomer bânnya'. Karna napa'a saos kondisi kaulâ ajunan, kèng mon apolong bân sè anyama salamet, nèka bhâkal tekka hajhât. Bâdâ, Pak, salamet, Cuk. Oh, jiyâ dhuli mènta kabin, Cuk. Mon Pak Salamet tandhâ, Pak Holil bâdâ. Aku cak apa, Pak, kabin aku, Cuk. Pak Tinggi ya, gendang, ya. Adaptar tako'. Ta' adaptar ka dâru ini. Cek macem-macem biasanya. Sè neggu' kaka, Bu Tinggi, saya. Pola keturunan Nyi Roro Kidul, ya, ya, ya. Nah, coba, kaulâ bân ajunan ghu ta' duwâ sè èajhârraghi nèka sareng syariat ghu ta' duwâ salamet, kan? Ngghi? Saya bacakan, pèrengngaghi. Allahumma antas salam wa minkas salam, fahayyina rabbana bis salam, wa adkhilnal jannata daros. Nah, kor la apal makè salamet dulu, Pak. Allahumma antas salam, adhu Pangèran antas salam. Ajunan ka'dinto assalam. Allah nèka andi' asma, asmana Allah nèka assalam. Mangkana orèng mon ènyama'na salam, kodhu bherri' abdun, ta' ollè salam malolo. Karena salam nèka nyamana Allah. Jadi kalau salam mau dijadikan nama manusia, harus ada abdun. Abdun itu hamba. Abdus Salam, hambanya Allah. Sanèka. Wa minkas salam. Dari ajunan keselamatan itu datang. Wa ilaika ya'udus salam. Dâ' ka ajunan salamet nèka abâli. Fahayyina rabbana bis salam. Ya Allah, paodi'aghi kaulâ è dhunnya kalabân salamet, è akhèrat, wa adkhilnal jannata daras salam. Amin. Cengngeng. Cè' peddhângnga jhâ' temen orèng ghântheng. Ta' osa akopa', kaulâ ngartè sampèyan sè entar jhâ' bânnè ngajhi kèng penasaran. Jhâ' kaulâ kapan lèbât atolè, "Iyâ, nè' kènè'." Sè kènè' karo bungkana, yu. Jhâ' ghellâ', jhâ'. Buwân sapa tanya buwân aja. Sè kemma sè tanya buwân aja, yu. Ih, kamu gitu, ya. Aku kan malu. Nyanyi ghâllu, kok. Sè kemma sè ngoca' nyanyi ghâllu. Pamolè kadhâ' kembali gitu. Pamolè, pamolè kadhâ'. Sapa sè ngonjhâng jiyâ? Loh, karena salamet nèka urutan pertama, hadirin. Dan kaulâ madâpa' è man ka'dimman. Orèng ka'dinto sè èkoca' tekka hajhât nèka mon sehat. Èngghi. Salamet, salamet nèka bâdâ duwâ', bâdâ as-sihah, bâdâ afiyah. As-sihah, bhâdhân sè sehat. Bâdâ afiyah, akal sè sehat. Duwâ' nèka parlo salamet. Empèyan mangkèn kala' dâpa' ta' kèng polana duwâ' nèka bâdâ andi'. Bhâdhân sehat, akal sehat. Bhâdhân sehat, akal mèrèng, aghellâ' kadhibi'. Alebur, jâ. Èngghi. Akal sehat, bhâdhân ta' sehat, ta' samporna, èngghi. Ta' samporna. Bu, kèng mon la sehat, luar dâlem, zahir batin padâ sehat, nèka sè èkoca' salamet. Dinah makè ta' andi' dhunnya, kèng mon sehat, samporna odi'. Bhender? Ko' gherrang bâ'na moronggi, kèng mon èkakan bi' bhâdhân sè sehat, nikmat. Ko' sapè sè èkakan, kèng mon sakè', paè' makè ko' sapè. Èngghi? Paè' makè ko' sapè. Mangkana kaulâ sering madâpa', kaulâ sering alagu, mara, ya laguna sè mèttè ghi' buru. Walau makan sederhana, ikan asin sambal lala. Walau baju sederhana, asal tertutup aurat. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal istri punya tiga. Satu single, satu janda. Itu sehat atas bawah. Jhâ' ghellâ' ta' bisa, ya, memang. Ini karo ghellâ' dah, ya. Iki kena raja dong, ya. Lanjut, lanjut, Nyai. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, karena salamet nèka sè palèng penting. Makanya, Bu Tinggi mangkèn Ibu Rizky Amalia, sarjana hukum, mapolong para guru, mapolong para ulama, sadhâjâ masyarakat èpapolong, amunajat anyo'on ka Allah. Pas acara nèka anyo'on salamet, pas ènyamaè salametan dhisa. Kaulâ madâpa' è man-kamman. Salametan dhisa nèka bânnè dhisa sè ènyo'onnaghi salamet. È dimma bâdâ dhisa maso' naraka? Salametan dhisa nèka padâ bi' salametan masjid. Kanto kan bâdâ masjid èsalamettè. Kaulâ sampè' mangkèn omor 36 ta' toman ngèdhing berta bâdâ masjid maso' naraka. Ma' èsalamettè, bânnè masjiddhâ. Dhisa ma' èsalamettè, bânnè dhisana. Mangkana Allah dâlem Al-Qur'an ketika adhâbu, "Was'alil qaryatallati, was'alul qaryah," dan tanyakanlah kepada desa. Ulama ahli tafsir menyatakan, bânnè dhisa ai ahlal qaryah, tanyakanlah kepada penduduk desa. Padâ bân salameddhân dhisa, nèka bâdâ mudhof sè èbuwâng, bânnè dhisa sè ènyo'onnaghi salamet, tapè sadhâjâ masyarakat Pakisan sè hadir mangkèn nèka sè ènyo'onnaghi salamet dâ' ajunan Allah Subhanahu. Mangkana sampèyan nèka insyaallah salamet kabbhi. Èdu'aaghina mandhâr salameddhâ. Èdu'aaghina mandhâr bhâjhrâ'â. Mandhâr tekka hajhât. Dhâr lanjhâng omor. Na' potona solihin solihat. Dhunnyana bânnya' tor berkat. Dhâr ghi' dâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Mon bâdâ sè andi' masalah, èangka' masalana. Mon bâdâ sè andi' panyakèt, èpabârâs panyakèddhâ. Mon bâdâ sè andi' otang, èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr, sè maotang mandhâr loppa'a. Dâ' jhâ' ngoca' cocok, yâ, kok. Bilâ ternyata majâr. Ghulâ dâ' tèmor nèka, ghi. Dâ' tèmor ghulâ. Nanti dâ' jhâ' nèka, ghi. Cocok, yâ, kok. Tuan. Oh, lopot bânnè cocok. Berarti sè maotang sè ngoca' lopot, mon sè aotang cocok, yâ, kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Lalu bagaimana kalau kita ingin selamat? Penduduk desa mau selamat? Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah memberikan ajaran. Allah ampon aberri' petunjuk dâ' kaulâ ajunan. Foto. Marè, molè-molè kèna. Dokter-dokter no ngono moto. Ajâ mon kok tempona anganga sampè' kiamat kan anganga tok ollèna. Iki kembali apa niku colong Holil raja. Mon moto jâ pas èpa' ghellur, tempona manis-manis kok foto deh. Terros, sè ngakemmè. Bagaimana kalau desa itu ingin baik? Kalau qaryah nèka terro bhâghussa, dan kaulâ madhâpa'a tello' parkara mangkèn, tello' nèka mandhâr èamallaghina, tello' nèka mandhâr èkalakowaghi. Yang pertama, saya akan menyampaikan firman Allah, dan yang kedua, saya akan menyatakan hadis baginda Nabi. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu dâlem Al-Qur'an, dâ' remma dhisa nèko mon terro saèya. Ca'èpon Allah, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau." Andaikan penduduk desa iman dâ' Ghustè, wattaqau, bân tako' dâ' ajunanèpon Ghustè, lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Kalau penduduk kampung, penduduk desa, Bilâ sè marè apidato? Kapan ngantang ngangai foto. Ngantang ngangai foto. Lau anna ahlal qura, andaikan penduduk desa, amanu, iman atèna dâ' Ghustè. Wattaqau, bân tako' dâ' Ghustè. Lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Akan dibuka oleh Allah pintu-pintu barokah dari langit. Wal ard, dikeluarkan pintu-pintu barokah dari bumi. Orèng nèka sè penting penduduk dhisa duwâ' nèka lako. Sèttong, iman. Duwâ', tako'. Iman lakona atè, takwa nèka ditunjukkan kalabân bhâdhân kaulâ ajunan. Atè bân bhâdhân kodhu arampak, sè duwâ' nèka kodhu lengkap. Tidak diterima imannya orang yang tidak takwa, dan tidak diterima takwanya orang yang tidak iman. Wâ'-duwâ' nèka kodhu abhâreng. Iman kodhu ibadah, ibadah kodhu iman. Ta' ètarèma iman orèng sè ta' ibadah. Iman, tapè ta' abhâjâng, ta' parajju. Abhâjâng tapè ta' iman, parcoma. Kaulâ atanya'a, "Ma hiyal iman? Ay ma huwal iman?" Napa sè ènyamaè iman? Iman nèka parcajâ dâ' bhârâng sè ta' peddhâng. Kaulâ atanya'a ka rèng Pakistan, "Empèyan parcajâ jhâ' è alam kobhur bâdâ Mungkar Nakir?" Parcajâ? Bilâ sè atemmo? Lo' toman atemmo sampèyan? Tapè parcajâ? Nèka sè ènyamaè iman. Dhâddhi iman nè parcajâ dâ' ka bhârâng ghaib. Sè bhârâng ghaib nèka coma Allah sè onèng. Kèng sampèyan parcajâ, "Annal jannata haqqun, wan nara haqqun." Surga itu ada, neraka itu ada. Ta' toman onèng ka ghâmbhârrâ naraka, ta' toman tao ka ghâmbhârrâ sowarghâ, tapè orèng Pakistan nèka parcajâ. Nèka sè ènyamaè iman. Imanna nèka sè bhâkal dhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan budiyân salamet, mandhâr saka'dinto bâdâna. Sitri Sita Patiraja. Mandhâr bi' Allah ojhâna èyalèya ka tempat laèn ghâllu. Amin. Du'a reng-sareng, mandhâr ojhâna bi' Allah ghi' èyalèya ka tempat laèn. Amin. Mon kaulâ ta' bângal maca mal-amalan dhibi'. Kaulâ toman pangajiân è Sampang. Ketika kaulâ ongghâ pas rèsè', kaulâ andi' mal-amalan anti ojhân, èbâca bi' kaulâ. Alhamdulillah, jhâ' terros. Otabâ èkèrèm bân lap-kèlap apa. Jhâ' mola ta' ngartè ca'na kaulâ. Maop, maop, ghâllu, mancing ka tengnga nè. Mancing ka tengnga, mancing ka tengnga, mancing. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Asareng. Wajhaka. Hauduka safil wirduna yauman nusyuri. Sallallahu. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Hadirin, ketika Allah adhâbu, orèng nèka mon iman bân tako' ka Allah, maka bi' Allah barokah èbukka' dâri langngè'. Ulama ahli tafsir nèka adhâbu, sala sèttongnga barokah dâri langngè' nèka nuzulul matar, toronna ojhân nga' mangkèn nè. Dhâddhi orèng kampong nèka mon iman tako' ka Allah, barokah dâri langngè' nèka èpatoronna. Sala sèttong barokah dâri langngè' sè toron ka bhumè, ojhân kadhi mangkèn nè. Dhâddhi mangkèn nèka mon toron ojhân, berarti barokah ka'dinto kaulâ bân ajunan bhâkal ngaollè kalabân samporna. Amin. Kalabân ojhân nèka, acara nèka bânnè pa' ta' samporna, justru sajân samporna. Sèttong, kalabân ojhân ghânjhârânna sajân bânnya'. Ma' sajân bânnya', karna al-ajru bi qadri ta'ab. Ghânjhârân nèka èokor tergantung paya bân masakkadhâ. Sajân ojhân, sajân paya napa ta' sajân paya? Jân malarat napa ta' jân malarat? Ghellâ' ju'-toju' nangghing manjheng sampèyan. Ghellâ' sè kerrèng sampèyan mangkèn bâcca. Sajân nyèksa, sajân malarat, ghânjhârânna sajân bânnya'. Mangkana taon dâteng mon ghânjhârânna terro pagghuna bânnya', amba'aghi ka ojhân pangajiân. Padâ pagghun bânnya'. Nomer dua, kalabân ojhân nèka du'a kaulâ ajunan bi' Allah ètarèma kalabân tekkas. Ca'èpon Nabi Muhammad, sala sèttong bâkto du'a nèka bi' Allah ètarèma kalabân ghâmpang, inda nuzulil ghais, ketika toron ojhân padâ bân mangkèn. Ketika toron ojhân pas adu'a ka Allah, sadhâjâ du'a kaulâ ajunan bhâkal ètekkanè kalabân ghâmpang. Allahumma. Nomer dua, sè nomer tello', kalabân ojhân ontongnga sampèyan ta' bisa molè. Nah, rèya ontong rèya. Mon ta' ojhân Pak Kholil Yasin acaramah cè' abiddhâ èlang ghâdhâttung ibu. Berhubung ojhân, alhamdulillah adâ' aèlangan. Molè adâ' emma jhâ' beccang. Mandhâr ngèbâ'â kasaèan. Amin. Engko' kaojhânan sakalè. Allahumma sholli ala Muhammad. Terros, terros, ghi. Terros. Makè jheng-manjheng ta' napa? Èkala'a manjheng ta' napa? Hei, Pak, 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 hei. Tèngghâl, tèngghâl ta' napa? Oh, pecah. Nggak ada. Nah. Dân kaulâ manjhengnga. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut, Ki. Iman. Sè partama, kaulâ bân ajunan mon dhisa terro saèya. Sè partama, jaga iman. Ma huwal iman? Iman itu fi'lul qalbi, lakona atè. Artèna, mon terro saèya pakisan, sè partama torè jâgâ atè kaulâ bân ajunan. Ca'èpon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ala inna fil jasadi mudghah, wa idza saluhat, saluha sa'iru jasadi kullih, wa idza fasadat, fasada sa'iru jasadi kullih." Di badan kita itu ada sepotong daging. Kalau sepotong daging itu baik, semua anggota badan akan baik. Kalau sepotong daging itu jahat, semua anggota akan ikut jahat. Ala wa hiyal qalb. Ketahuilah, sepotong daging itu adalah hati. Makanya hati-hati terhadap hati kalau tidak mau sakit hati. Bâca dâ' iyâ kakè sempo. Atè jâgâ ghi. Atè jâgâ ghi. Jhâ' ngobu panyakèt atè. Napa'an panyakèt atè nèka? Bânnya'. Enga' napa panyakèt atè? Sèttong. Alladzi yahzanu li farhika wa yafrahu li huznika. Mon bâdâ tatangghâ senneng sampèyan sossa, mon bâdâ tatangghâ sossa sampèyan senneng, nèka nyamana atèna bi' panyakèt. Mon bâdâ tatangghâ mellè mobil, atèna pas berrâ', berarti teppa'na panyakèt. Mon nemmo tatangghâ alakè, pas lakèna ghântengan bân lakèna dhibi', pas kèr-pèkkèran, berarti atèna teppa'na panyakèt. Bâdâ sapa dâ' iyâ? Alhamdulillah, ngako kabbhi. Ta' ollè, ghi. Sadhâjâ nè'mat nèka sè èparèngè bi' Ghustè. Mon ngatèla orèng soghi atè romasana berrâ', berarti atèna bi' panyakèt. Jelas? Jelas? Kan bâdâ terro kadhâng. È ma' bârâ' mellè kulkas, è ma' tèmor sè ghumigil. Bâdâ? Kan taporop sè cellep, jhâ' è ma' bârâ' sè andi' kulkas sè cellep è ma' tèmor. È ma' lao' romana atingkat, è ma' dâjâ dârâna ongghâ. 220. È ma' tèmor madâteng Innova, è ma' bârâ' madâteng ambulan. Langsung ngamar. È ma' lao' mellè tana, è ma' dâjâ mellè tana. Matè. Jhâ' ngobuwân panyakèt atè, ghi. Jhâ' ngobuwân panyakèt atè. Sampèyan mon andi' nè'mat, nè'matta dhibi' terro èpataowa ka rèng laèn, itu juga termasuk bagian penyakit hati. Sampèyan mon tempona ollè nè'mat, ta' osa dhâng-papadhâng ka orèng. Sampèyan ompamana ngakan nyaman, ta' osa video call, "Halo, guys, lagi makan." Kan èserrè bâdâ tatangghâna sampèyan sè èkakana tempona ta' andi', tèngghâl jhâ' opatao. Paham? Andi' nè'mat, jhâ' kabâlâ ka orèng. Karna kullu dzi ni'matin mahsud, tiap nè'mat nèka pastè èkabâji'i bi' orèng laèn. Iyâ, sabhâligghâ, sampèyan mon tempona sakè' atè, sampèyan mon tempona andi' musibah, musibah sakè' atèna, ta' osa upload è Facebook, ta' osa ghâbây status WA. Jelas? Kan bâdâ tor kadhâng jhâ' atokar bân lakèna, statussa seddhi malolo. Wanita mana pasti tak tahan apabila suami tujangakan. Arèya ngentok dâ' kita ya, Robbana. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, la mancèng kabbhi, la. Berarti pengajian la para' marè ya, Bunda, ya. Èngkal ojhân nèka kasokanna Ghustè. Ojhân nèka kasokanna Ghustè Allah. Sè sossa mon ta' ojhân, mon ojhân nèka lo' sossa. Mon ta' ojhân, napa sè èdhâ'âr ghulâ bân sampèyan? Bâdâ kèlep bâdâ. Bâca ghellâ' ghulâ sè lebur nèka. Buka teppol, teppol ada. Ghulâ bâca, Bu. Mallè, Bu, bâca, Bu, tolong, Bu, karena kena. Ambu marè nè. Anto, ta' napa. Mayu. Kè' nyelek, kè' ma' lèyang. Yang penting kono hujan lancet-lancet lagi. Daripada selamat, amin. Torè mau sholawat tibbil qulub reng-sareng, Bi. Sholawat tibbil qulub, siap. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil wa nuril absari wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma sholli ala Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil wa nuril absari wa ala alihi wa sahbihi. Sekali lagi. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa afiyatil wa nuril absari wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Syaikhona Kholil nèka andi' kompoy asmana Ki Abdullah Sakhol. Ki Abdullah Sakhol Bhângkalan nèka rèng seppona Ra Fakhri. Beliau itu wafat pada tahun 2004, manabi ta' sala, napa 2011. Ki Abdullah Sakhol nèka lambâ' toman ècabisi masyarakat Bhângkalan. "Kèyaè, nyo'on barokah andi' acara terro ta' ojhâna, Kèyaè." Akhèrra Ki Abdullah Sakhol pas adhâbu, "Acara jâ mon terro ta' ojhâna, Cong, ghâmpang, duwâ' carana èko. Mon duwâ' rè èkalako, acara jâ ta' kèra ojhân." "Èngghi, Kèyaè, ponapa, Kèyaè?" "Sè nomer sèttong, Cong, maca ayat kursi nem kalè." Mètong. "Sè nomer duwâ', Kèyaè?" "Sè nomer duwâ', acarana sabâ' è nga'-tengnga'anna nèmor." Artèna, mon èsabâ' è November makè la ngangghuy pawang hujan, yâ jebbol, ka' jebbol. Lèkar la, oh, acarana yang bagi ka ojhân, yâ. Tèngghâl mandhâr padâ dhâddhi jhâlân tekka hajhât, amin. Dhâr padâ dhâddhi jhâlân salamet, amin. Pon, sè partama jâgâ atè, ghi. Siap, jâgâ atè. Atè nèka andi' panyakèt. Panyakèt atè nèka lo' padâ bân panyakèt bhâdhân. Sèttong ca'èpon Imam Ghazali, panyakèt atè ka'dinto kaulâ bân ajunan, orèngnga sè andi' ta' tao, tatangghâ tokang kabbhi, nèka panyakèt atè. Mon panyakèt dhâhir, orèngnga tao, tatangghâ ta' tao. Sampèyan bi' dhun-budhun, sampèyan sè bi' dhun-budhun tao jhâ' bi' dhun-budhun. Tatangghâ lo' kèra tao mon ta' kèng èberri'na. Kèng mon panyakèt atè, sabhâligghâ. Tatangghâ tokang kabbhi sè andi' panyakèt lo' tao jhâ' andi' panyakèt. Contona, orèng cerrè' ta' kèra tao jhâ' abâ'na cerrè'. Sè tao cerrè' tatangghâna. Orèng sombong, sè tao jhâ' sombong tatangghâna. Orèng adhibi' ta' tao jhâ' sombong. Nèka bahayana panyakèt atè. Nomer duwâ', panyakèt atè bân panyakèt dhâhir nèka bhidhâna. Panyakèt dhâhir bânnya' dokterra, sampèyan ka kottha Bondowoso, spesialis jantung, spesialis THT, spesialis gagal ginjal, spesialis kanker. Panyakèt dhâhir bânnya' dokterra, kèng panyakèt atè sampè' mangkèn ghulâ ta' mangghi dokterra. Dokter spesialis cerrè'. Dimma bâdâ dokter nambhâi cerrè'? Jhâ' maghi dokter cerrè' kèya. Dokter spesialis sombong, adâ' dokterra. Jelas? Sè nomer tello' nèka sè palèng bahaya. Panyakèt dhunnya nèka pola maksimal matè karo. Panyakèt atè nèka bânnè coma urusan matè odi', tapè urusan maso' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panyakèt dhâhir nèka adâ' sè mamaso' naraka. Dan ghulâ sampè' mangkèn lo' kemman mangghi keterangan orèng maso' naraka gara-gara panyakèt bhâdhân. Malaèkat atanya, "Mè' maso' naraka?" "Ghulâ lambâ' bi' dhun-budhun, malaèkat." Dhun-budhun ta' mamaso' naraka. Tapè orèng sè andi' panyakèt atè, neng Qur'an èdhâbuwâghi, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin, wa lam naku nut'imul miskin, wa kunna nakhudu ma'al khaidin." Kenapa kamu masuk neraka? Sèttong, marghâ andi' panyakèt sengka, sè abhâjângnga sengka, akhèrra ta' abhâjâng. Wa lam naku nut'imul miskin, lambâ' andi' panyakèt cerrè'. Bi' Allah èberri' ghâmpang rejhekkè, tapè cerrè'. Ta' nyombhâng ka masjid, ta' nyombhâng ka madrasah. Panyakèt atè nèka adhâddhiyâghi kaulâ ajunan maso' naraka. Mandhâr salametta kabbhi. Amin. Mangkana jhâ' rè'-cerrè', Bu, jhâ' rè'-cerrè'. Mon andi' lakè ampongngaghi ka tatangghâ. Hah? Kok ngangghi? Ta' ollè. Berarti lakèna ta' ollè abinè polè. Ta' ollè berarti. Berarti sampèyan ta' endâ' mon èmadu. Pengumuman masyarakat Pakisan, sampèyan mon ta' endâ' èmadu, ta' langkong ghi. Mon lakèna tatangghâna jhâ' pon telpon. Jhâ' kopa' sampèyan sè èkoca'. Mon ta' endâ' èmadu ta' endâ', aku tak mau jikalau aku dimadu. Enggak, tako' bi' kèlap ta' lagu. Pokok èbhârengngaghi. Apa jhâ' la pecah ta' èbhâreng-bhâreng. Kapan la koko kalao'an kèya kok. Napa sè èbhâreng-bhâreng mulai? Kalao'an rèya, rè. Tèngghâl ta' napa aca'-keca' rèng-bhâreng ghi. Mon sampèyan pecah, masa ghulâ ta' siap pecah? Jhâ' ahu-ahu kabin di Pak. Mon mancing jhâ' ajheng karo akemmè. Iyâ, makè akemmè lo' apa-apa, lo' ètemmo marèna, iyâ. Palèng karo bidhâna ana' potang. Iyâ kan la pecah. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan, wahai kaum Hawa, mon sampèyan ta' siap èmadu, mon lakèna tatangghâ, enjâ' bhuru. Anèng mon kadhâ' madu rèng binè' ta' endâ', anèng lakèna tatangghâna paghemmet. Èbâlâi ghi' alabân, jhâ' bânnè ko' sè nelpon, sè lakè' nelpon ta' adâ'. Makè sè lakè' nelpon ta' adâ', mon la andi' binè jhâ' lajâni. Sapora, Ka', empèyan nèka la andi' binè, jhâ' ghi' pon-telponan ghulâ. Iyâ, Lè', ko' la ta' andi' binè, engko' makè andi' binè ko' karo lebur ka kakè, acella' sambi akaca, ngala' oḍi' è lempèddhâ, mon mella' peddhâng è mata, mon ngèddhung bâḍâ è atè. Jawab bi' empèyan, sapora, Ka'. Mellè ghângan ka pasar Lempong, molèna lèbât Pakisan, ta' nyaman andi' lakè ngampong, bân arèna tè'-dântè'an. Tok, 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 tengok. Tina jhâ' ngampong. Mungkin ngampong, iyâ, iyâ, ngampong aja. Mèla bâḍâ janda sè ngampong, apa aja. Ghulâ, mon ghulâ sè èsoro binè-binè lo' bagus, Bu. Mon sampèyan kan ta' èbâghi lakèna, yâ. Ghulâ bi' binè ghulâ èsoro. Ta' apa-apa, èsoro ghulâ compo' bâḍâ rèng dhâ-kandhâ binè duwâ', ghulâ dhâ-kandhâ sakalè. Ètemmo bi' binè ghulâ. Èsoro langsung. Terros. Kèng sè nyoro ghighina raket. Ghulâ asokkor, alhamdulillah. Nek nyapcap pola ghânèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Arè molè pas manca' marèna. Terakhir, mon dinna' din bâḍâ bângal nyoro, mon binè ghulâ nyoro, lambâ' bâḍâ lagu, "Madu di tangan kirimu, racun di tangan kananmu. Kalau kau disuruh memilih, pilih yang diracun apa yang dimadu?" Hah? Pilih diracun. Binè ghulâ enten. Dik, kamu pilih diracun apa dimadu? Nyambit, "Nggak apa-apa, Mas. Saya pilih dimadu, asal sampeyan mau diracun itu." Jangan ndak kowe patèna, yuk. Hahaha, itu Pak Kering apa dinna', yuk? Enggak, pecah kebilang, Bu. Apa cak lemari, lemari, lawes, maju. Apa? Sè India tapur kèla' parèng apa? Anu tapur kèla' maso' YouTube, ya, Holil mati di tapur kèla'. Kopiar sakalè, India, India. Kayak orang tak kira. Iya. Iya, iya, iya. Iya, begitu kan, jadi kèla' apa? Tidak, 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 kèla' apa, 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 apa. India, ke? Apa itu, kalau dia kèla' biji, gitu. Nggak mau. Ih, kamu jahat. Wah. Dâremma? Ta' rugi sè kopo. Itu kalau India sampèyan rugi. Sampèyan karè entar. Sè nyoro entar, sapa? Entar, entar dhibi'. Iya, iya. Rugi itu buat ini kantong. Beci aku. Oh, mana sè mampak? Sè nyoro mampak, sapa? Ini teka-teka Pak Tinggi. Ya, nah, ceramah. Kan tidak sè mampak ceramah. Iya. Enggak nyoro, ya, enggak takut. Tak nyoro. Ibu Tinggi ya, soro. Oh, enggak ya, soro. Mau dia soro, belum. Aduh. Ini soro bhunten, ya, kan. Karena lu ini soro tuh ini, on, ya. Mungkin nakal, pakai soro bhunten, ya, kan. Ih, cak Bu Tinggi ada. Coba mon Bu Tinggi tadi kan tuh belum. Ah, salahnya. Nah, kok ini. Kan dia tak tahu baca kota kok dia. Ini bener kata kok begini, Kak. Ngghi. Apa polè rèng Pakisan, tapi aduh, rè tako' ka Ibu Hawa. Nabi Adam, apa polè ghulâ bân sampèyan? Nabi Adam ini kan manusia pertama kali dicipta, ngghi. Ghâbây dâ' adâ' è sowarghâ. Nabi Adam kapan dhâddhi maso' dâlem sowarghâ. Akhirnya Nabi Adam saamponna bâdâ è sowarghâ nèka lo' pernah, arapa mè' lo' pernah, polana kadhibi'. Padahal nabbhi rèya èbâ' è sowarghâ. Ta' endâ', ganggu Nabbhi Adam. Akhèrra pas mènta ganggu. Pas èpothèk tolang roso'na Nabbhi Adam, pas èghâbây Ibu Hawa. Mangkana rèng binè' nèka, "Innal mar'ata khuliqat minad dhila'il mu'wajjah." Rèng binè' nèka èghâbây dâri tolang roso' sè bilu'. "Wa idza tahaffat tuqimuha kassartaha." Mon èpalorosa sè bilu' nèka potong, bâdâ bhârâng bilu' èropa loros, mon èpalorosa potong. Malarat napa ta' malarat? Begitulah, wahai para laki-laki, kita akan serba repot menghadapi seorang wanita. Oleh karena itu, saya berpesan kepada laki-laki, jangan pernah menyalahkan wanita karena wanita tidak pernah salah. Kita dia lebih. Pokokna mon atokar makè sampèyan sè bhendher lho. Mon sampèyan sampè' nyambit, sèttong, sampèyan ta' kèra mennang. Jhâ' kasala'an molaè 8 taon rowa congkè' polè. Ta' enga' lambâ'. Bânnè ta' enga' lambâ', jhâ' sampèyan kaloppaè kabbhi la, no, kan? Arè pagghun enga', ya. Bân tangghâlla bâdâ jhâ' mapan, ya. Ibu kono Bu Misnari, ro, sè dâ' iyâ, ro. Mangkana jhâ' labân, mon labân, nomer sèttong sampèyan ta' kèra mennang, ghi. Nomer duwâ', Ka', mon kadhung ollè ghighir, ya. Pas enga' HP rosak. Onèng HP rosak, sampèyan. HP rè mon kadhung rosak, èpatè'è lo' matè. Èpakènè' sajân nyarè. Jhâ' bisa lakè', "Jhâ', jhâ', jhâ', èkènè' rèng matè." Arè mon kadhung, jhâ' kopa' ka sè koca', yu. Arè mon kadhung rosak. Nomer tello', Ka', mon èlabân bi' sampèyan, kèdhi' ro jhâ' parlo malarat. Panè raghâ ro pas melkot dhâjâ. È raghâ polè pas napang. Nah, kapan napang ro pas gurro. Ta' nèng li'-bâli' omma. Bisa lakè' ghâr-ghâr-ghârân. Kemudian ya mau binè berkai. Bisa napang, yu. Sè ghellâ' tuan rumah, dan. Mangkana, bâdâ sèttong kètab, nyamana Kètab Ghamsul Basair. Neng kètab Ghamsul Basair nèka èkabâlâ, rèng lakè' nèka sampè' mangkèn roso'na pagghun èlang sèttong. Polana lambâ' Ibu Hawa èngala'aghi dâri tolang roso'na Nabbhi Adam. Dhâddhi rèng lakè' nèka mangkèn roso'na èlang sèttong, kan? Èghâbây rajina sampèyan. Èlang. Sè kanan jumlana roso'na 12, sè kacèr karè 11. Mè' èlang. Èghâbây rajina sampèyan. Coba raghâ, Ka', tako' èlang duwâ'. Berapa sè èlang? Èlang tello', èko. Bu Tinggi, Bu Tinggi, dulu Bu Tinggi. Èlang tello' roso'na, èko. Èlang tello' ongghu, ya. Cè' buru koca' tello'. Biar takut. Ini bener, Mbak. Ah, bener, lanjut. Iya, iya, iya. Enggak sesuai rupiah bu ibu, ya, Pak. Cak aku nempel, kok udah nangis satu bu ibu sebenarnya, Pak. Dia tanya ini. Ikan sabar. Oke. Jadi temu cowok jadi suruh gini, memang kemana ya atas apa ini? Sabar. India, ke? Wah, dhâddhi, mangkana rèng binè' bânnya' ngupload status, polana èghâbây ghi' tolang roso'. Rèng binè' bânnya' ghâbây status sanèka. Wanita tidak dicipta dari tulang kepala. Agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati. Agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki. Pas èberri' caption bâbâna, katanya, diriku tercipta dari tulang rusukmu yang Sapa tebbhuwân ngono? Entok tokè ra kan. Ini orkes lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, lanjut, lanjut, Bi. Lanjut, lanjut. Terus. Korang 5 menit lah, marè. Pidato sajjhâm, ma' dimma, ayu. È kanto mon pidato bârâmpa jhâm? Bun-bun tello'. 5 jhâm. 2 jhâm. Sapora, mon 2 jhâm jhâ' ngonjhâng penceramah, ngonjhâng dèsel. Adhu, makè sampè' maghrib ta' kèra matè, kor bâdâ solar aja. Pak keringat, bedina. Iyâ, mon sè bâbâ, sè attas nang ta' lesso, iyâ. Sè dinna' rèya. Minta bonus. Minta tambah, bi'an. Sè minta tambah mon la ghânan rowa. Ngonjhâng bân taon makè THR èberri', gitu. Ngonjhâng dâ'-adâ'. Enten dhika. Lè bâdâ mancèng bân sè bâbâ. Bân sè bâbâ mancèng sè attas toju' kan, Bang. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, sèttong dhisa nèka terros saja jâgâ iman, ghi. Atè torè jâgâ, hubungan ka Allah jâgâ, hubungan bân tatangghâ torè jâgâ. Sè nomer duwâ', jâgâ takwa, ghi. Sè haram torè jhâ' kalako, sè wajib torè jhâ' kajâgâ. Sè nomer tello', ghulâ madâpa'a dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Al-mar'atu imadul bilad, fa idza saluhat saluha sa'iru biladi kulli, wa idza fasadat fasada sa'iru biladi kulli." Pang-pangnga naghârâ nèka bânnè rèng lakè', pang-pangnga dhisa nèka bânnè bu tèngghi, pang-pangnga naghârâ nèka sèra? Ajunan sadhâjâ bâgiyân bu-ibu nè'-binè', bânnè rèng lakè'. Rèng lakè' nèka makè la ra-ghârâ bânnè pang-pang. Sè pang-pang nè'-binè' nèka makè ca'-lèca'. Pang-pang. Bân pang-pang sè ghârâ rowa mon teppa'na. Pang-pang. Tiyang. Bâh, torè, rumah tangga nèka imam rèng lakè'. Kèng makè imam rèng lakè' sè èkatako'è rèng lakè' apa rèng binè'? È kanto bâdâ carètana rèng binè' tako' ka lakèna. Adâ, mon rèng lakè' tako' ka binèna. Aduh, ayo. Tako', ghi ghulâ nèka sè onjhâng ceramah mon ka Bondowoso, ka Jember onjhâng ceramah, Banyuwangi ghulâ onjhâng ceramah. Mon è roma ngèdingngaghi ceramah ghulâ. Kè Muslim acarèta ka ghulâ, ngghi Kè Kholil. Ghulâ mon è lowar nèka singa panggung. Ghulâ è lowar ngadhebbhi rèng bârâmpa ta' tako'. Jhâ' ghulâ singa panggung. Kèng mon ka roma, kocèng. Jhâ' ghulâ Kè Muslim. Kè abâ' ongghu. È roma rèya pacang rèng binè', yu. Bânnè pacang rèng lakè'. Sè lakè' andi' pangaterro. Kèng mon sè binè' ta' setuju, dhâddhi napa ta' dhâddhi? Mèreng, Ka'. Kèng mon sè binè' sè hajhât, sè lakè' makè ta' ghellem, tekka napa ta' tekka? Dâ' iyâ, Ka'. Ongghuwân, ongghuwân. Empèyan kaoleman, empèyan kaoleman. Entar ka romana orèng lakè binè. Sè lakè' tempona dhâ-kandhâ bân tuan rumah, sè binè kalowar ka adâ'. Pas tang sè binè, ko' è lowar. Alonca' lakèna molè. Bhender. Bâli' mangkèn. Sè lakè' sè kalowar ka adâ', sè binè ghi' adhâ-kandhâ. Tang sè lakè', ko' bâdâ è lowar, Lè', mayu molè. Ta' nyambit. Ghi' ta' marè. Cocok, èko sapa ta' cocok? Nabi Adam tang ghulâ ghi' bhuru. Mè' ghulâ bân sampèyan, jhâ' Nabi Adam tako' ka Ibu Hawa. Nabi Adam sampon èberri' bhâreng Ibu Hawa, Allah memberi pengumuman, "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragada. Ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah, فتكونا من الظالمين. Adam, kakan kabbhi sowarghâ jâ bân Hawa. Apa kakan? Kèng sèttong bhungka sè ngajhâk li-ghuli. Ajâ bhungka bun tèmor jâ li-ghuli. Sè laèn ollè kabbhi. فأزلهما الشيطان. Sètan pas maso' ka sowarghâ pas ngoca' ka Adam, "Adam, إنها شجرة الخلد." Itu pohon khuldi, pohon keabadian. Siapa yang memakannya tidak akan mati-mati. Makanlah. والله لا بأس بكما. Billahi ta' apa-apa. Kakan, kakan. Polana ca'na sètan ollè Ibu Hawa pas ngajhâk keddhâ' ka Nabi Adam. "Ayo, Kak, kakan." "Ta' ollè, Lè'." "Ih, kakan." Iyâ, biyasa Nabi Adam ngono. Akunya mau. Neng lakè' mangkè kerrèng adâ' rèng mon sè binè' dâ' iyâ lècak. Ghulâ Yasin bânnè ta' tegas, ghulâ nèka tegas, ghulâ nèka kerras, kèng ghulâ mangkè kerras, mangkè tegas. Mon binè ghulâ la ngoca', Ka pasar. Ghulâ èajhâk ka pasar, ghi. Lah, Ibu Hawa, ayo, ayo. Akunya pengen. Ca'na Ibu Hawa, buah khuldi. Nabi Adam ta' betah kèya. Akhirnya pas nèko bân Nabi. Mayu, mayu, mayu. Mayu langka. Ngala' buwâ, ngala' buwâ. Yâ, mon ngala' buwâ ta' ongghâ bâdâ remma. Èghuwi' nang buwâ dâwi, ghuwi' è sowarghâ, yâ. Ngut pa' karè ngapa dinna', yâ? Tèkèn sowarghâ nyaku bâdâ bhungkana perrèng, dâ, yâ. Èsoro ghuwi'. Nyaku bâdâ ghâlâ sowarghâ, ngara. Akhirnya Nabi Adam. Iyâ, rè kita marè la toron. Pangajiân. Mon kita marè jhâ' endher toron. Ibi' sapa ngoca' kok, yâ? Ngoca'. Mè' tekkem. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi Adam panèka ta' ghellem gara-gara Ibu Hawa sè ngajhâk. Mayu, jhâ' Nabi Adam èpakalabhi Ibu Hawa. Nabi Adam pas nèngghi adhâ'âr kèya ka buwâ khuldi, jhâ' kèng adhâ'âr seghun. Ibu Hawa pas ngala' buwâ. Cangkit, tanya'aghi ka kiai, ta' adâ' iyâ, ta'. Dhâ'âr Nabi Adam, Ibu Hawa pas ngakan buwâ èkadhibi'i. Allah duka pas makon malaèkat, "Malaèkat, buwâng khuldi dâ' Adam bân Hawa. Kala' pakalowar." Bi' malaèkat khuldi sè ampon èdhâ'âr bi' Nabi Adam bân Ibu Hawa èsenta' èkala' èpakalowar. Ding Nabi Adam èsenta' èpakalowar, pas cekka' khuldi nèka ta' kalowar ghân lè'èr. Mangkana rèng lakè' kan bâdâ khuldina nèka. Ta' kalowar cekka' ghân kanto nèka mangkana. Nèka ca'na rèng mangkèn èkoca' khuldi, jakun. Ini khuldi. Nabi Adam sè adhâ'âr rajâna padâ bân nèka kapan. Ding Ibu Hawa, duwâ'. Samponna duwâ' nèka bi' malaèkat èdhâbu èsenta'. Hah? Bâgi buru sè kabâlâ jhuwa. Ding Nabi Adam kan cekka' è lè'èrra. Pan èsenta' pas cekka' dinang. Ding Ibu Hawa nèka pan èsenta'. Tes. Pon, tello' nèka, mon saè, imanna jâgâ, takwana jâgâ, nè'-binè' jâgâ. Mon tello' nèka bhâghus, dhisa nèka bhâkal bhâghus. Secara akal, mon rèng binè' bhâghus mè' ta' bhâghus, mon sampèyan la nutupi aurat nga' nèka nè. Rèng lakè' ta' kèra amaksiat. Amaksiat bân sapa mon bu' siat kabungkos dâ' iyâ. Rèng mon sampèyan ta' ngangghuy legging. Enga' lontong bânnya' ghulâ bungkos. Mè' sè laèn jhâ' makè engko' atolè sakalèyan. Bâ, nyangko ta' normal. Yâ kèra pèkkèran la ko', jhâ' ustad. Yâ jhâ' rèng ghulâ ustad. Rèng ghulâ coma mèkkèr, jhelling haram, jhelling enak. Mandhâr kalabân salameddhân mangkèn padâ salamet kabbhi. Padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Padâ'â tekka hajhât kabbhi. Ala hadhihi niyah wa ila jami'i ma nawaina min niyatin shalihah. Ala anna Allah an yaqdiya lana min hawaijid dunya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sè bâdâ pa' paham, ghi? Sanaossa sampè' aghâjâ' mandhâr bâdâ'â manfaatna. Ghi, ghulâ sanèka, pidato man-kamman ghi sanèka, pon. Ghulâ yakin ta' kèra senneng kabbhi ka caramana Kholil Yasin. Yâ ta' kèra beccè' kabbhi, yâ kasokan. Sè senneng kasokan ngonjhâng, yâ atorè ngonjhâng. Sè lo' senneng, yâ, iyâ masa ta' èonjhâng. Ongghâ, pon. Hah? Ini sekali. Sekali. Cuke sesun. डर होगा मन, जीवन में तू है ज़रा। Guys, korlè dulu mangkè cong-koncong. Mon korang mellè kaset terus. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di Pakistan ada janda pirang, saya mau menikah lagi. Ada. Banyak. Boleh. Ih, kamu gitu. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian dong. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.